Puilano media friends rokno ang hambai ma yapharo. Tini je chini Government Degree College o je gotna wng thangmani tini kisa se sanani hinwi ma ringkha. Je saya hinwi uansugwi tongmani no chwng, tangwi hinmale omo hai situation wngwi thangkha je chwng baidhota wng thangkha je chwng ma saisinai amo wng thangkha. Puilano ang chini murumano oro chini Government Degree College Student Union Council ni Vice President tongo. Tini chini college o mo hai gotna wngkha je TSF, TISF hinwi chwng council o songothon khaiwi tonglaimani. A jaga o tamo nukjakha je chwng TSF rok borok rules and regulation kaisa swbai khibikha. A rules wngkha je agi chwng council khana swkang salaijak je college campus bisingo nini flex bai nini kuno banner rok thewi manglak hinwi khe o rules bo borokno swnamo je chwng first TISF banner kaisa thephuru borok kok tisakha chwngno je norok ma theglak hinwi. Hwnkha khe borokni muchungma baino chwng sakha je do ako o rules no narwklai hinwi khe. Hwnkhe borok a rules no swbai nai khe borok bwskango thanai 10 tarik kaisa banner theka je join TSF hinwi khe. A jaga o borok thena swkang chini vice president no swngliya, kebono phano swngliya. Hwnkhe tei kaisa je kaisa false allegation borok swnamwi tongkha je bujagwi nai yakung rok baikha hai rok hinwi khe amo ekdum tatal kok. Borok o soito kokno khe sana thangliya, borok abono swnamwi nai khe borok swi tongkha. Kwbangma page rogo sai tongkha borok je yakung rok baikha, bisma rok baikha hinwi khe. Amo naina thangkhe chini CC camera tongo college o campus o. Abo naikha khe no manjaknai sabo kubui sabo chengra. Je chini yang borok rok kunu dino phano je bunani bagwi nai khe chengya. Karon chwng naio thansa khe tonglainani jotono. A thansani mari no himwi no chwng tini press meet khaiya hinwi tongmani no. Kintu chwng ma khlaikha borokni o je false allegation no nugwi ni. Hwnkhe abono ta kaisa sana muchungma khe hai se je TSF ni bongni leaders rok je student rok walai lainai college o problem wng tongma jaga bongni leaders rok phainai khe chwngno warning ri kwlango je norok bulaina muchung kha hwnkhe phataro phaidi, norok bai chwng bulainai hinwi sai kwlango. A borokni ang bumung bo mano Prabha Debbarma, bo Montfort ni. Bo tamo TSF o tamo post tongo abo ang saimanya, to bini bumung khe Prabha Debbarma. Hwnkha hwnkhe hospital o chwng treatment khaijakna bagwi chwng thangphuru bo o kok mane TSF ni khoroksa media tongo, aboni bumung khe Simon Debbarma, bo chwngno mane swngnani naikha je tamo wngkha hinwi chwng sakha, chwng o chikonsa matter no chwng aswk sana muchungya, nijera nijera kunu kebo hamya sai kunu lab kwrwi hinwi khe chwng mwthagwi tonglaimani. Kintu ba je chini o false allegation chini mungwi je borok khlai tongma bagwi chwng tongmaliya ma khlaikha, aboni bagwi khe tini chwng norokno ma ringkha chwng. Nokno je homki rwo je ako kok sapai mani, aboni twi khe nokni tabuk jora. Borok thikno chwngno homki ri kwlangkha. Chwng a jaga o chini bo tongo leaders rok. Chwng muchung thangkhe chwng ringhorwi mankha mu. Phiya ba chwng thansani mari o tongo. Chwng kebo bai walainani bulainani thangya. Borok tangwi saka abolo chwng saimanya. Borok bulaina rok hinwi sao. Mane chwngno phataro ringhoro ta. Nokni khe buda bujakha na, bong ayang twi khe buda bujakha? Chini yang bujakha. Khoroktham bujakha chini yango, ang niji soi tongo, ang bujakha, gani oro tongo, dukhu manjak gano report bo tongo, je hospital o naijak mano. TSF ni digi khe sabo swkango bahai khe gotona puila? Bongni yango Mwchang Jamatia hinwi tongo, obo ta, bo swkang yak tisa khipai chini yangni member no ta. Tamno twi abo puila se? Chwng problem to banner no twi no je rules and regulation no swbai mano twi no chwng salai tonglaimani. Norok tangwi the hai chwng yagwi abono twi salaimani twi kok bang ta. TSF no swkang yak tisakha. Mwchang Jamatia hinwi. Bo swkang tisakha, no bo. Chwng bo jobab ma rwkha, karon chwng bo to borok bwlai chwng bo dukhu man bwlai chwng bo to aro bujagwi tongmaliya. Khorok bwswk nang khe dukhu mankha? Chini yang khoroktham, prai khorokbrwi hai dukhu mankha, baksa khe to doctor rok naijakliya. Tophano borokni dukhu mama rok tongo chini oro phuru. TSF ni digi khe kunu dukhu mama na abo hai nwng tini khobor da? Bongni yango nang mankha na, tobo yakung rok le baiya. Kisa misa nanglaikha, bo bwkha chwng bwkha amo hai wnglaikha ta. Tobo yakung rok bunai kwrwi nang ang chwng thangwi inquiry khaimano borokno sabo yakung bai amo hai. Final o principal ni oro thangwi, Dunita nongni bo thangkha, bongni bo thangkha, principal tabuk tamo kokno nongno Principal to sao je norok to student, o jagani student se first of all. Hwnkhe norok tangwi mane phatarni borokno tubunani abo kuno niyomo kwrwi je phatarni borok phai student rokni problem no interfere khainani amai sao ta. Hwnkhe chini to kebono chwng leader rokno bo ringhoya chini, kebono tum sahoya. Hwnkhe phatsa khe bo TSF ni leader rok phai rwkha. Amo camera o tongo, amo naikhe manjaknai amo khe. Hwnkhe bongni bwkhaktwi bo thangkha, thangwi je principal bai malai kok salaima rok nukha. Final o tabuk norokno principal tai bongni twi kunu mimangsa wngwi salainani bwkhaktwi ri hinjakha. Chwngno principal bo sao je norok khoroknwi norok bujilaidi, salaidi, norok achuklai je student norok achugwi salaidi. BPGS tongo, duitani no presentation mane presented mane tongo ta khoroknwi BPGS. Norok salaidi, sawi norok mimangsa phailaidi hinwi sao ta. Hwnkhe o college ni nokhla kwcharo kiting khai norok bai kok chaplaimani ba norokni bwkhaktwi o dunu digino swnglaimani bo nukha, chini camera bo tongo, hwnkhe aborok le tamo kokno twi aphuru salaikha de maniya da wnglaikha? Aphuru to dunuta pokkheni twi no leaders rok kok salaikha je nijera nijera kunu walai kunu lab kwrwi norok bujilaidi hinwi chini leader rok chwngno kaham sai kwlango, norok ta walaidi ta bulaidi hinwi chini leader rok haikhe chwngno kok sai kwlango. Norok TSF rok bai khe kok da salaikha? Chwng kok sanani jora se manliya, borok phatsa khe bongni page rogo, media rogo borok share khai khibaikha je hai rai hinwi. Hwnkhe chwng to achugwi salainai hinwi. Borok media o je kaisa viral khaimani, council office bisingni je table rok swbaio hwnwi nongni yango yasi suri samani, abo khe bwswk jora? Amo ekdom false, karon chengmani to borok se swkang chengo, chwngno yak tisai khibkha. Hwnkha hwnkhe table tongo, ah jaga manwi chair rok kwbangma tongo. Aro chair rok oro borok wng thangbaikha, chwng sabo tamo khaikha abo keno kunu sai malailiya. Borok bulaina chengkha chwng kisa misa ma. Hwnkhe emne dui bodol ni bisingo no chokrok laimani abo hai. Dui bodol ni bisingo. Tabuk tamo nai norok? Mimangsa. Chwng to naio je borok je false allegation je tabuk media kwbangma page rogo borok share khai tongo, abono borok withdraw khaina wngthung. Tai chwng omo kaisa kaisa sao no ang. Chini organization bosor kaisa wngkha. Chwng college council achukmani chwng aswk wngkha, chwng bwrwi borok bai kok rakha bo saya kho, na bunale duri thaksi bo chwng kok rakha bo saya kho. TSF ni khoroksa adong je chini yangni bwrwi khoroksa member no je student bo Siuli Debbarma, bono bwkhanai romwi sajigwi dagarinai khe bini yak mohai dukhu manwi thangkha. Hwnkhe abono borok dati dati khainai khe borok withdraw khaina wngthung je false allegation rwi tongmani aswk. Tini ni patimungo bobo hai khe tamorok wngjakha ba tamorok khlaijakha hinwi nini bwkhaktwi khnamani, tabo bobo hai khe patikha sai khwnarwkha. Tini wngmani hwnkhe hai wngkha, tini aro TSF ni wngwi khoroksa mane fourth sem ni mwnai no ta, bo bai bo aro council o video khaio hwnkhe nijera nijera bo tamni share khainani obono uansugwi ang bono mana khaimani. Hwnkhe sir principal bo tongo ani logi o. Hwnkhe chwng kok salai tonglaio, kunu bo bai raga ragi bo wngya. Omo se amtwi khe salaiwi yang kinar phasingo mane phatar phasingo phaikha lama o siri phasingo. A sini no ukuluk twi Nisa ni mungwi khoroksa borok. Bo ano ukuluk twi khwnai ani mobile sasigwi, mobile segwi bwkhwnai sasigwi dagari rohoro siri sakao. Hwnkhe ah jaga o rotor o yak tok nangwi dukhu manwi thangkha. Hospital naiwi injection rwjak khe dakti kisa hamo. Omono ma hwnmani, mane kaisa organization o wngthung je jaga phano khoroksa bwrwino nijeri nije yak tisanani obo bwswk jora twi cha. Borok sano TSF rok borok majra sano, tabuk ani majra sab nanai, obo ani swngmung ani sanmung. O, nono khe je abo hai khlainai hinkha khe chwla da bwrwi? Bo chwla, bini mung Nishan Debbarma. Khe bo bono twi nono bo message o twi nono abo hai khaikha sasa? Bo khaimani hinkha khe bini dol, o je bini dol no ang o je fourth semester ni mwnai no, buko bo borok ano sao, chwng proof nango hinwi, photo bo hwnkhe ang sakha, nwng to proof nango, ang bo proof nang bole, nwng sabo ni tamni bagwi kokha, ang nini mung swmaya, ang nini photo bo phano narwgwno hinwi hwnmani, bo amantwi se a je sajaknai khe borok khe joljakya, ulta bo se joljakya ano ukuluk dagari rwkha khlai sasi. Hwnkhe abo hai khe directly openly principal ni bwskango wngwi tongphuru principal mungsa swk khuk da khengkha abono twiwi? Principal mana khaikha, hwnkhe application ready hwnkha, hwnkhe rwkha mana khaiphuru, hwnkhe ma'am songno sawi ano staff room o twlangkhe ani yago yak rok ma o borok rok rwlaikha, abo laikha, hwnkhe ma'am song bo chajakliya a bongni tongmungno. Hwnkhe tabuk nwng tamo nai abono twi, o patimungno twi? O patimungno twiwi ang wngswng naio je TSF, TISF hinwi chwng thansa wng manlaiya, omtwi hai khe ereng ereng majra berwi tongma bai chuklai glak. Tamni hwnkha khe O chwng TISF wngwi bosor kaisa se chwng phaikho. Borok le TISF wngwi kwdwkma bosor wngkha. Borok se sithai kwlaio. Phiya borok se omo hai yak tisajak wngkha hinkhe o je generation rok, next generation rok, je chini Tripura ni Tiprasa tongnai rok tamno siki sinai, chini mwnai song, chini kwkwi song, chini tamno nugwi tamno siki sinai, obo hai rok. Obono omo hai tai ta wng si thung, obono no koibo ang.